Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar semua? Salam sejahtera Kita sambung lagi hari ini Video kedua Day 2 Hari ini kita akan belajar Hukum trading supply and demand Jadi secara asasnya kita dah belajar Zone, -zone supply dan zone, zone demand So next kita akan belajar hukum Macam mana kita nak trade Supply and demand eh? Pertama You always follow this rule Golden rule supply and demand Number one Kalau you nak sell You must sell at supply zone Maksudnya kalau you nak sell You kena sell dekat supply zone Dekat area supply zone Baru you boleh Sell, maksudnya. Nombor dua, kalau you nak buy, buy at demand zone. Maksudnya jika you berada di demand zone baru you boleh buy. Jika you tidak berada di demand zone, you tidak boleh sell. Okey, terus nombor tiga. Look to the left, maksudnya selalu tengok ke kiri. Look to the left. Macam mana konsep look to the left? Okey, ingatlah eh? ini saja tiga hukum. -hukum. Kalau you nak entry sell. Cari supply zone Jika you berada di supply zone Baru you boleh sell Kalau you nak buy Cari demand zone Jika you nak buy You berada di demand zone Baru you boleh buy Ok sekarang saya open contoh tadi Kita dah belajar Saya buka balik supply zone tadi Ok sekarang ni supply zone kita ada dua Drop base drop dengan rally base drop Sekarang price drop Katakan ada sini eh Price drop And then buat base Masa price dalam keadaan kesimbangan base ni Kita tidak entry kita entry hanya apabila price break ke bawah sebab masa price dalam kesimbangan kita dah tahu price price break ke atas ataupun break ke bawah and suddenly let's say price break ke bawah so dekat sini kita dah tahu bahawa supply lebih besar dari demand kemungkinan di sini supply masih ada lagi so bila price datang balik katakan price naik lagi naik ke atas supply zone di sinilah kita akan mula entry sell di dalam supply zone sell at supply zone Macam mana kita nak sell at supply zone Bila price naik You tengok dekat kiri You berada di mana Oh you berada di drop base drop supply zone Maka kita adalah Masa untuk sell Mengharapkan price turun ke bawah So di mana kita nak SL Kalau kita nak buat SL SL kita adalah berada di atas supply zone Sedikit saja eh? Ini adalah SL Stop loss Begitu juga dengan zone rally base drop. Masa price naik rally, demand lebih besar di supply. Kita biarkan saja. And then price sideway. Masa sideway price dalam keadaan keseimbangan. Kita tak tahu dia nak break bawah, dia nak break atas. And suddenly tiba-tiba dia break ke bawah. Bila price break ke bawah, kita tahu bahawa supply sudah menguasai pasaran. And then price naik balik. Jika price naik balik, maka kita akan sell di sini. Di supply zone. Kita akan sell at supply zone. Sell at supply zone and then mengharapkan price turun ke bawah. Okey. Di mana SL kita? SL kita berada di atas. Okey. Di atas supply zone. Inilah SL kita. Kecil saja. Kita tak nak SL kita besar-besar. Okey. So, macam mana benda ni berlaku? Eh? Saya terangkan teori di sebalik pergerakan pasaran. Masa price sideway, kita tengok kat sini. Drop best drop. Price sideway, tidak ada pergerakan yang besar-besaran. Tidak ada Seller tidak menguasai pasaran. Ah buyer tidak menguasai pasaran. Semua orang duduk tepi. Semua orang tak tahu masa satu duit. Kalau you nak entry masa satu duit, terlalu bahaya sebab belum ada decision. and suddenly price break ke bawah. Maksudnya decision untuk turun ke bawah. Bila price decide untuk turun ke bawah, apa big trader buat? Big trader akan sell limit. Mereka akan sell limit. Mereka akan biasanya mereka akan letak sell limit di sini. Jika price ke bawah, contohnya price dekat sini Price turun ke bawah Mereka sudah tahu bahawa price akan ke bawah lagi So, apa mereka buat? Mereka secara bijak, kalau kita Retail trader ataupun trader-trader newbie Bila dia tengok price turun ke bawah, dia cepat-cepat Kejar, dia akan sell kat sini Dia akan sell, dia akan ikut market Sebab apa? Sebab mereka takut tertinggal bus Takut price terjun ke bawah, kan? Sebenarnya tidak ada masalah kat situ sebab big trader, bila mereka sell, mereka akan sell di atas harga pasaran. Mereka akan letak sell limit kat sini. Ha, bila order mereka besar, maka price akan naik atas balik, cari order mereka. Dan bila dah trigger, barulah price tu boom ke bawah. Okay. So, dekat sini kalau you kejar market, you nak sell kat sini. You tengok kiri. You bukan berada di supply zone. So, you tak boleh sell. Bila you sell kat sini, apa jadi? Price reverse balik You dah float Mulalah guna teknik harapan Terlalu bahaya Kita akan hanya sell di supply zone Bila price naik balik Bila price break out, Price break out ke bawah Kita tunggu saja Dia akan datang balik Bila price datang balik Kita berada di supply zone Maka masa lah untuk kita sell Sell stop loss di atas Kecil saja Okay. Ini maksudnya sell di supply zone Sini pun sama Rally base drop Sell di supply zone Okay. sekarang kita belajar yang kedua pula Buy at demand zone Konsep yang sama Bila price sideways Kita jangan buat apa-apa dulu Okey Jika price break ke atas Kita dah tahu bahawa Demand menguasai pasaran Price akan turun balik Mencari buy limit Big trader punya buy limit And then price akan Naik atas Di sini SL kita Berapa so, pip di bawah Demand zone Ni adalah SL Jangan kejar market Bila price sideway You tunggu dia buat breakout And then dia patah balik Barulah kita entry Ok begitu juga dengan di sini Drop base daily Bila price turun ke bawah And then price buat sideway Price breakout naik atas Jika price datang balik di demand zone kita Maka itulah masa untuk kita buy Ok Masa untuk buy So I harap you faham Always buy at demand sell at supply dan selalu tengok sebelah kiri sebelah sebelah kiri market contohnya saya buka MT4 <coughs> Agnes saya buka contoh Agnes you, lagi uh, kita akan belajar kini okay, rally base drop drop base rally yang kita dah buat dalam kita punya webinar jika you berada contohnya sini ini ada rally base drop price naik rally naik and then ada shadow price drop ke bawah a big drop this is very very important significant drop maka ini adalah supply zone jika price drop ke bawah and then price datang balik naik ke atas maka kita akan sell sell at supply zone stop loss kita di atas shadow paling tinggi sl okey inilah caranya entry di supply zone ni ada satu lagi contoh okey ini satu lagi contoh Yang ambil ni satu Price naik ke atas Rally And then price buat base And then drop Again Remember Significant drop Drop yang sangat besar Beberatus pip ni You tengok 30 34 pip 30, 35 pip Okay besar ni Besar Price drop And then ini adalah You punya base So ini adalah You punya rally base drop ni sebagai contoh saja rally base drop bila price datang balik masuk dalam zone kita akan entry contohnya katakanlah masa tu price berada di sini bila dapat buat rally base drop kita biar saja the drop drop dia tinggalkan kita kita biar saja okey and then bila price naik balik naik balik naik balik naik balik sampai dekat supply zone masa tu kita sell di mana kita sell kita akan sell di Supply zone Di sini kita akan sell Stop loss kita di atas Kita letak stop loss di atas Beberapa pip Di atas Supply zone Okey mengharapkan Price turun You see Bila price sampai ke supply zone Apa jadi? Price drop Di sini sama juga Drop base rally Drop base rally Price sampai ke demand Price naik Begitulah permainan market Supply zone Demand zone Jumpa supply zone Sideway Dia turun atas Turun bawah Turun atas Turun bawah Dekat sini pun sama, you berada di supply zone. Ini supply zone, apa jadi? Bila price sampai di supply zone, this is rally. Price buat base and then price drop. Bila sampai di supply zone, you boleh entry lagi. Entry kali ketiga lagi. SL di atas and price drop ke bawah. Itulah konsep. Uh, sell at supply, buy at demand. This is very important. Eh? And make sure you tengok ke kiri. Sekarang, Okay, I bagi contoh. Sekarang price berada di tengah-tengah Adakah you berada di supply zone? Adakah you berada di demand zone? You tidak berada di mana-mana Price kat tengah-tengah Apa you buat? You duduk tepi saja Kalau you nak sell tadi You sell dekat supply zone Yes boleh Ini supply zone you You sell kat sini tadi Stop ke atas Yes boleh Tapi bila price dah keluar ni You jangan kejar Sebab Price berada di tengah-tengah Di antara supply zone dan Demand zone ni adalah demand zone So price akan semen macam tu Bila kita ada tengah kita relax saja, Jangan kejar market Itulah asas konsep supply and demand Kalau you nak trade Always look to the left Sell at supply zone Buy at demand zone So next video saya akan ajar macam mana nak lukis supply zone demand zone Di MT4 Sebab teori kat sini kita boleh cerita teori saja. Saya boleh lukis-lukis sini Tapi macam mana kita nak convert kan Kita nak lukis dalam mt 4 di mana ianya lebih penting. So jumpa jumpa lagi video kedua eh, video ketiga hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.